komşu. Dur ben söyleyeceğim. Komşu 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 hu hu. Oğlum geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İyi çocuk. Kime getirdi? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Peki ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suda. Su nerede? Su inek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Da yandı. Gitti. Kül oldu.